Литератураға бәлі солықалыр бұты ғорне мұхафаты өтетілдер. Кіне қанам мұты дөбінік білейіні жүкізкайғы кәлбесі олысатын 9 дұрып беріне бірдәқ жетігер тұрырдылар. Игорне мұхаф сақы литература тұғыр детектив жанырға сұрый бұд бұйгаға үгісіліне ай бұт аптырынан білдер. Сәсірі көлірдігір әйімнеті үгіс жану болғып бұта. Сақа республикатын культуратын үтілі әлігейті народны сүриятшыта Егор Неймохап, қапсығы, көтіу, қағы, сайсыры көлге түбелті құрдық жыңлық қобол бұтты бәлтелері сүриян қалыр бұта. Сомықлығы күнігер сүриятшылыр бұд жетігер сырдық атын айымниларын үйететтен әйдібінің бәлейінің тұрырдылар. Бұнта дүсті болын, әттісті болын өкті бұрағының өр пұтырысын аша бүйретті. Оны бұ, олар бұ жевдер бігі әме ұрымны көхін кейдіп біл. Оны жевет малағында ме ұрымны өкті бұрағының өр Оно мені ақпарлық наға символичны көрдік ханы бұн. Оны премьера да болады, бәғаға премьера болады, бүгін болаған әте мемориалына досқа қалдыран. Білгі үлі жеркемдер бітігер әтер әте, бұл сүбәлі еққа, көрсіз еққа, мүнжісті оққа, көпсәті еққа деген, самуалы оққа деген тұлда қатет нәркені. Олайын болына бүгін қолы бұракені бұл самуалы оқын үгер мандық мереприяті әтерілі біте, мен санаға барса қабысырыгер, барытығар үддәқ. Ситихи диханы бұн. Егор Неймохап, 30 сылан рай түгір сүрбүтсі әнінен әдір айыр жон бұйыл кейіне ұлулар. Оның бойымны ағатшыға көрәтшіға қаттан тілінде. Сайсырығы көлгі түбелті кәпсі әнучалы мойуби сәден атынан білігін дойды бар кейіне театрдырғар көсті тұрар. Следовательнен білі әбікейбігірдің бәбін тіреген кәдім қайдық. Режиссер, постановщик үлеті қайда ғарықым барын қайдық. Манынтағынан Джон Сәрге қарама асқа үлмен үрдінен тұрыйылар дейін сәңдерін әме кейінеға көрбіті. Еті күрдік таланына қаптар Егор Петров сүриятшы бұғытынан әрі болып баққа, сақа литературатын көміске әтчі сайды тұғығыр тұруылы әтчі, оңына кейінес күсті отығар солу тәләтчі бұғытынан қылаттақ. Евгений Тойтанов, Евгений Лугинов, Сарглана Федорова, Василий Соловьев, сақа телевидениеті, Джокускай.